Vamos a visitar el Palacio de Cervelló, un magnífico palacio, absolutamente desconocido. Es una verdadera maravilla, pero que a nadie se le ocurre entrar. Esta es la puerta de entrada y llegamos aquí al atrio. Este Palacio de Cervelló es famoso, entre otras cosas, porque aquí fue donde el gobierno valenciano le declaró la guerra a Napoleón. Y, por otra parte, aquí Fernando VII firmó la abolición de la primera Constitución española. El rey Felón se cargó el primer intento por crear una Constitución liberal en España. Llegamos a la primera planta y entramos en la biblioteca. Un coqueto saloncito con cuadros de María Cristina, un busto de Alfonso XIII, aquí Alfonso XII, y a su lado no podía faltar María de las Mercedes. La verdad es que Paquita Rico era mucho más guapa que Mari Merche. Y estos ya son muy conocidos porque aparecen día sí día también en el telediario. Otra vista del saloncito azul. Y aquí la mamá de Alfonso XII, la Isabel II, el teórico papá de Alfonso XII, del cual tanto se ha escrito. También un coqueto saloncito, rococó. Y menuda panda se han juntado aquí. El Fernando VII, el rey Felón, aquí la Isabel II. Pobrecilla, la verdad, qué fea que la han sacado. De mayor, Isabel II ganó un poco, tampoco mucho. Ay, es que en aquella época no había Photoshop y no había cómo mejorar. Fernando VII, lo peor de los Borbones. Ay, Dios mío. El Carlos IV, otro que tal. El Fernando VI, que fue visto y no visto. El Carlos III, que tiene nombre de coñac y realmente fue el único un poco salvable de los reyes borbones de aquella época. María Luisa de Parma. Creo que fue esta señora la que introdujo la costumbre de los belenes en España. El Felipe V. Aquí lo ha colgado boca arriba, no boca abajo, como en Játiva. Se nos muere un Carlos II el hechizado, que estaba más loco que una cabra, iba y hereda al trono el Felipe V, que no estaba mucho mejor. Luis I, que casi nadie sabe que fue rey de España durante unos meses.
el saloncito de baile. Isabel II, después de una dieta a base de pinchitos de Lizarrán. Una representación valenciana para nombrar a Isabel II fallera mayor.